Anda masih bersama kami dalam Berita Padang. Berikut 3 berita utama hari ini. Menyewa alat berat secara swadaya merupakan upaya warga di Nagari Rawang, Gunung Malelo, Surantiah untuk membangun jalan. 2 batang pohon tumbang akibat angin kencang di Pasaman. Meraup cuan dari usaha penjualan bunga kertas dan kaktus. Angin kencang yang terjadi pada Selasa siang mengakibatkan 1 batang pohon beringin tumbang dan menimpa rumah warga. Peristiwa itu terjadi di Pasar Baru Benteng, Jorong Ampe, Nagari Tanjung Beringin, Pasaman. Selain itu, sebatang pohon kemiri yang berukuran cukup besar juga tumbang dan menimpa bagian belakang rumah warga. Menurut pemilik rumah, saat angin kencang menerpa, dia sedang berada di dapur. Beruntung dia dan keluarganya selamat. Sekitaran jam setengah 12-an lah, Pak. Yang ditimpa apa nih bagian rumahnya, Pak? Dapur. Kondisinya seperti apa itu? Itu roboh, tapi belum ke bawah lagi. Belum sampai ke bawah. Banyak rusaknya, lumayan lah banyak rusaknya, Pak. Mungkin 4 kali 5 lah mungkin. Sangat terkejut banget. Saat mendapati informasi adanya pohon tumbang menimpa rumah warga, tim TRC BPBD Kabupaten langsung ke lokasi untuk menyingkirkan material pohon. Aktivitas ini dilakukan selama 2 jam. Sementara itu, data di BPBD Pasaman menyebut 1 dari 2 rumah yang ditimpa pohon tumbang mengalami rusak berat, terutama pada bagian atap. BPBD Pasaman mengimbau agar masyarakat lebih meningkatkan kewaspadaan terhadap terjadinya pohon tumbang, termasuk juga potensi banjir dan tanah longsor. Disebabkan dengan angin kencang berdasarkan laporan salah satu warga dari Pasar Benteng tersebut. Dampak yang ditimbulkan oleh pohon tumbang tersebut merusak rumah warga, bilang rusak berat. Bagian atap sama sekali tidak bisa lagi digunakan karena sudah bolong-bolong dari atas. Pemerintah Nagari juga mengimbau masyarakat untuk membersihkan lingkungan sekitar, baik drainase ataupun aliran sungai yang berpotensi menjadi penyebab banjir. Dari laporan warga itu dapurnya, dapurnya kena gempa, jadi ada atapnya roboh. Kami dari Nagari tanggap langsung, dia laporan dari warga Tijolong sama kami dari Nagari, dan itu kami bentuk juga nih KPRBN Nagari, kelompok pengelola risiko bencana Nagari. Jadi kami arahkan ke sini untuk membantu dari pihak BNPB Kabupaten. Tim BPBD Pasaman berhasil menyingkirkan pohon tumbang yang menimpa rumah warga. Masyarakat diimbau untuk mewaspadai kondisi cuaca ekstrim yang akan berlangsung hingga beberapa hari ke depan. Fauzan melaporkan dari Pasaman. Memasuki Jorong Kampung Baru, Nagari Ganggomudia, Kecamatan Bonjol, Pasaman, kita akan terpesona dengan banyaknya usaha pembibitan bunga kertasle dan kaktus di rumah-rumah warga. Ya, warga di sini memang memiliki usaha pembibitan bunga kertas, kaktus, dan tanaman hias lainnya. Usaha ini telah mereka lakukan sejak puluhan tahun lalu. Bisnis ini sangat menjanjikan karena tidak mengenal musim. Selain itu, selalu saja ada pembeli yang datang untuk membeli bunga-bunga itu. Jorong Kampung Baru memang dikenal sebagai sentra penjualan bunga kertas dan kaktus. Bunga kertasle yang sering disebut bunga kertas memiliki varietas bermacam-macam, seperti Red Mega yang memiliki warna merah pekat menyala, kertasle ekor musang merah, dan varietas lainnya. Untuk jenis kaktus yang dijual dengan nama Mamillaria elongate dan berasal dari Brasil, bila berbunga, warnanya putih dan kuning. Kaktus golden barrel bentuknya seperti bulan
ditutupi duri kuning, dan kaktus bol durinya putih. Adalah Samsidar yang pertama kali memulai usaha penjualan bunga kertas dan kaktus. Wanita berusia 70 tahun ini memulai usahanya 55 tahun yang lalu. Tak disangka, usahanya berjalan sukses. Prosesnya adalah Samsidar membeli induk tanaman bunga, lalu dikembangkannya di pot-pot bekas minuman gelas. Setelah hidup dan berkembang, baru dipindahkan ke pot besar. Bunga kertas ini sendiri dijualnya dengan harga Rp50.000 per pot, hingga ratusan ribu rupiah per pot. Penjualan kaktus menurun dari biasanya. Harga kaktus dari Rp5.000 sampai Rp250.000 per pot. Setelah bisnis penjualan bibit bunga kertas dan kaktus yang diawali oleh Samsidar berkembang pesat, barulah ditiru oleh warga kampung baru lainnya. 55 tahun, kaktus, bougainville, dan tanaman-tanaman hias lainnya. Kalau kaktus nggak menurun sedikit, tapi ada juga penjualannya. Online banyak juga. Bougainville, jenis banyak. Anting putri, golden rao yang kuning, yang hijau, andas joy, banyak namanya. Mulai dari harga 15.000 sampai adanya 251, gantung kepada penjualannya. Ke luar daerah, ke Riau, ke kaktus ke Medan. Salah seorang konsumen mengakui dirinya rutin membeli bibit bunga kertas dan kaktus yang dijual Samsidar. Warga Kampung Siano, Nagari Mudia Bonjol ini menyebut dirinya juga mengembangkan bibit tanaman itu. Bunga bougainville sama itu kaktus. Kadang ada dari yang 5.000 sampai ke ratusan. Bougainville gitu juga. Lihat itunya ya, biasanya itu kalau dari awalnya itu ada yang 15.000, ada yang 20 sampai ratusan. Rencana 10 pot. Beli bunga aja. Oh ya, sering beli bunga sini. Soalnya mau dikembangkan lagi di rumah. Oh, sangat bagus. Kalau di kualitas sama terjual di sini bagus-bagus semua. Siapa sangka dengan menjual bibit tanaman hias seperti kertas dan kaktus bisa mendapatkan penghasilan hingga belasan juta rupiah setiap bulan. Fauzan melaporkan dari Pasaman. Sekian perjumpaan kita dalam Berita Padang hari ini. Saya Wulan Valeri dan tim redaksi yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda dan sampai jumpa.